Nelitum la non kevangji 2024 Lok Sabha election along abangke nelitum ke si All India laso isi kachingvai do, alliance laso principle pensi nelitum abangke election pathudunpo. Lapen ladak jasemet non ruling BJP laso party aphan keparem pen isi India Alliance laso government pavang pen puthot democracy ansose restore aphansi nelitum abangke party ahin pen same isi kematha pon do. Ate nangtum la MP election ma, masi alliance. Nelitum ke non amat laso alliance ave pudamde, nelitum alliance alongsi laso process alongsi dolang. Athe India Alliance nanglitum sitame chinilo, All India along sitame la NDA pen kaprek aparty an abangke isi alliance aphansi chingvaibom. Lasonsi nelitum national level sitame lasosi dobomlo. Pen dak Karbi Anglong a-context sitame nelitum lalo, 3 Diphu Lok Sabha constituency apharman sitame dak nelitum Congress, mate INC lo, Indian National Congress, lapen CPIML, lapen isi hini a-program abang nelitum APHLC pen sitame isi laso alliance apharman laso program ayu sitame kachetong sitame dolo. Lasi non amat sitame nelitum ke la alliance along, stand alongsi dolang. Ante nang, ladak nang la, non amat ke APHLC pen ke J I Kathar si thurbo pusi. Mane chethak lo pusi, so, just thurdet ko nang jongjung na thurdi, si thurdet ma. Lake la party jongjung abangke, a party tin ta methang candidate dopo he, alliance si ta hedi. Athe INC atum ta methangsi candidate kechingvaiji. Lasonsi APHLC atum ta me alanglitum J I Kathar aphansi non amat abangke amen alangliphansi candidate abangke alanglitum chehoklo. Lason thakthak nelitum CPIML party pen sitame party ahin pen abangke jongsi CPIML atum aphansi dak 3 nong Diphu constituency aphan nangtang pulo tangte la sitame nelitum ta kachethik tang dolo. Jongsi alliance pen jongsi nangtang ticket nangvai, jongsi pen. Non amat ke nelitum la alliance a-principle si dolang. Mo adunghet pen pine kaprek kopine situation vangjui pulote hala le kaprek alam lo he. Si. Tangte nanglitum thurdun pulo tangte nanglitum kehaiji aphan ke. Nelitum jongsi thurdun ba alliance pen jongsi nelitum aphan long pulo tangte labangke nelitum un-an abangke rat aphan kepangrum pen laso BJP jitu kechokche failure, all front failure, laso aputhak rat aphan than pachini ponpo. Lapen jasemet dak main issue ningkan 30 plengkrai lo, laso autonomous state a-movement nangkedo, lasi number one abangke laso nelitum manifesto along sitame laso common minimum a-program along sitame Article 244A implementation aphansi first abangke nelitum klem ponpo. Laso aphi abangke dolo nelitum border. Non an sitame inter state border lapen inter district a-border laso apor pen apor charvo sai lason do. Lasi laso border issue sitame isi mane permanent laso solution kevang thekji aphan la aphansi nelitum klem ponji. Lason thakthak employment aputhak. Pini abang theklonglo kedamtang 2014 aningkan Narendra Modi alangli sitame halaso chechak ningkan isi pen 2 crore halaso youth atum aphan employment piji pu. Seta pini abang theklonglo non ke ningkan 10 lo. Ningkan 10 angbong sitame 1 crore a, mane a youth atum aphan sitame alanglitum abangke employment pithekthedet. Laso alanglitum jitu a-promise angton sitame failure lap. Laso aputhaksi jasemet rat along ponpo. Lapen non abang theklonglo je la-anchot ta kali, employment apithekthelo, pithekthelo, non sakori klembom atum aphan sitame, non service holder atum aphan sitame apor pen labangso alanglitum mane salary kepithekte pen chenglok, non abangke ison pen ison, isi pen isi, mane privatization anasi latum abang ponbom. Isi corporate laso a role anasi ponbom. Lapen isi abangke lalo, jasemet kaphere memenai abangke non latum RSS BJP atum arlo a blueprint abangke je non Indian a constitution la abangke kelarklotji aphansi latum abangke bor-i ponbom. Indian a constitution jongsi larklotlo pulo tangte ladak ilitum aphan kapanong jitu Article 244A sitame la abangke mane ilitum kachehangji atovar sitame avedetpo. Lasi lahenlo jasemet BJP aphan paremvek nangji. non kevangji Lok Sabha along abangke. Tangte nangli jongsi thurdun pulo tangte nangli ning kachethe mate kachetheklong lor pen nangli ko-an vote longji? Vote abangke la non mat ke exact ke pu un-e he, sitame la alliance jongsi laso kadokave chekroi sar pulo tangte lake BJP aphan abangke parem unvekji. Athe non so-arlo aphan sitame penang an alam chak latum kachipi. Ta Beti Bachao, Beti Padhao pu laso slogan pensi kedamtang apor latum abangke government along cherai longlo. Sita BJP government cheraidet aphi abangke theklong je India adang PM asi so-arlo atum aphan thangnat raikom pithekthedetlo. Kipithekji kali alanglitum a MP, a MLA, dak tame Karbi Anglong tame MAC, jo lahai atum asonsi so-arlo aphan kelangrem. Lason alam ke abangsi klangrong. Lasi pini klangdaklo he. BJP a government pen abangke so-arlo aphan raikom thekthelo. Labang klangdaklo, lapen violence sitame aphai nangbatpik an, lasonsi theklong. Lapen ako ison abangke lalo women empowerment alam. Je kedamtang 30 years laso so-arlo atum sitame 33% reservation aphan isi All India isi a movement nangdolo. Ba nelitum dak Karbi Anglong sitame KMCA, AIPWA, lapen aphong aphong Guwahati punon Delhi along sitame lahai isi movement nangdolo. Laso pensi UPA ahut 2010 aningkan abangke Rajya Sabha along labangso a bill abangke pass lo. Sita Lok Sabha along khangchek. Ta chu kedamtang la Narendra Modi ta alangli ta non 10 years keplengpo mati di. Ta la angbong alom ke laso aphan kepapassji aphan alanglitum mathathe. Sitame 2023 la September achiklo abangke Lok Sabha along abangke pass lo he. Sitame la sitame isi kachongthui ason ma si mandet. A bill abangke pass lo pulo, sitame implement abangke after ko-an non ningkan kep tong nanglangne, ningkan ingkoi tong nanglangne, lason angdengsi alanglitum bikok. Lasi laso abangke chokche, je pass lo putangte immediate laso implementation. Parliament lapen Assembly along 33% reservation abangke prapjin pen implement nangji pusi nelitum jongsi alliance laso government vang pulotangte laso abangke ponpo lapen next assembly election punon ba parliament election punon laso abangke so-arlo representation ke laso kelongdunji aphansi nelitum government aphan sitame labangke mane kepaklemponji aphan nelitum laso abangke isi lamchak sitame alanglitum aphan memorandum ba kevangji apor sitame labangke klemponji. Nangtum non alliance nangtum haidet pen manifesto pini sung kecil sung. Manifesto lake lahenlo he, common minimum program isi athema isi a party akematha chot ta kalilo mati di. Alliance pulotangte laso collective a party tin pen laso akematha isi mesen kadokave chekroi sar. Lalo tangte nelitum chu kedamtang Rahul Gandhi laso Nyay Jatra ahut sitame Jagiroad along hadak Golsepa along sitame nelitum party ahin pen sitame hadak chetongdunlo. Chetongdun pensi alangliphan sitame pachinidunlo je Karbi Anglong arat akar-i abangke autonomous state. Lasi autonomous state along ako alanglitum sitame lamchak mate press meet along sitame chechakponlo. Lake Karbi Anglong apharman abangke mane autonomous state abangke pachunponpo pu laso chechakponlo. Lasi number one abangke la dopo, anparke employment na dopo, development dopo, anparke so-arlo aphan a schemes amokha ansose non jitu kedobom self help group punon lapen kaprek kaprek pusitame so-arlo atum amethang chedorplup laso kereng avarsai sitame longlelang. Lasi jasemet dak scheme workers problem sitame dolang. ASHA punon, Anganwadi lapen mid day meal cook lahai atum aphan sitame. Lasi lahai atum aphan sitame isi honmanjonok mane alanglitum ta isi reng unchit an laso kene avarsai kelongji aphan abangke nelitum entire so-arlo apharman sitame laso kemathapon mate lake mathaponvek nangjilo, mathaponpo. Lason thakthaksi youths atum aphan employment. Employment sitame labang pipon nangpo. Non abangke theklong BJP a government abangke alanglitum public sector ko-an ma kedo sitame non abangke isi pen isi abangke jorlap. Jorlapsi pini abangke Adani Ambani atum aridengsi hodailap. La jitu public sector non abangke langdamlonang isi, for example abangke ilitum theklonglo. Non abangke railway pen chenglok, railway pen chenglok, post office aphan sitame jorang jorang lasonsi do lapen ako ahin abangke ilitum theklonglo airport. Dak Guwahati airport sitame non abangke jordetlo mati. Adani aphansi jordetlo. Lasonsi eson pen eson abangke mane alanglitum abangke private company aphansi hodailap. Lasi laso aputhak ta nelitum chesongpo. Athe private company aphan jongsi det laso ajakong pidetlo putangte rat atum ke kosonlo kereng. Lasi pro people, lasi rat atum laso kerengdun unji, laso avarsai, laso asorkar si nelitum abangke paman ponji. Lasi non amat abangke ejak chingvai ponbomlo, seta laso angton, laso jitu common minimum program along abangke party la alliance partner do-an pen laso chingvai sar pensi labangke dopo. Lasi halaso atengsi jokle mane ilitum jongsi hai pusita halaso atengsi labangke klem ponpo.